Tyle idziemy są. Musimy iść tak do góry, taką drobką. I to jest ten Tegelberg Klettersteig. To jest takie widoki fajne. Dobry. Dzisiaj was wezmę na Tegelberg Klettersteig. To jest Schloss Neuschwanstein. A do góry idziemy. I pokażę wam, jak się idzie richtig w góry. Tyle idziemy są. Musimy iść tak do góry, taką drobką. I to jest ten Tegelberg Klettersteig. Co, takie fajne widoki są. To ile jeszcze? Pół godziny? Chyba trochę więcej. 45 minut może. Teraz my są w skale. To gdzieś jeszcze do góry trzeba iść. To są takie widoki fajne. Co też boka by szło iść bez zichrungu, ale jakby się coś leciało i są na dół, to cię nie ma po tobie. A tak zawsze lepiej z zichrunga iść, nie? Ten zichrung zawsze trochę komuś coś pomoże. Wchodzimy na Tegelberg Haus z widoka fajnej z góry. Ja. No, to bych poczuł. Woda kapie. Następny idzie. O. A to Tegelberg. Bana i parking. Ta drobka całe już lata, nie?
Potem się tam siedniemy i się to zjemy, ja? Bo ty do góry jeszcze musimy godzinę iść. No i szluz z Klettersteiga. Jeśli sięgniemy na tę górkę, albo to cienie. My trafili teraz na koniec Klettersteigu. Stamtąd my przyszli. To za to skałuje parkplac. Potem pójdziemy tam na stację Telgewerk, do chatki, na piwo i do domu. Teraz wszystko seblek i idziemy teraz na tę chatkę. Zaraz to obajemy. Jeszcze 5 minut. Ta górka, tak gdzie na razie mój palec pokazuje mniej więcej. Tam my wyleźli, wtedy myśli sam na dół. Zigzakał i do góry pójdziemy. I my doszli. To są takie widoki. To jest Oiling. Tam żeś w ostatni raz był. Na to prost. Trzymcie się i do następnego razu.